Muy buenos días, hermanos y amigos, que el Señor me les pueda bendecir. Bienvenidos a este estudio de la palabra de nuestro Dios. La vida eterna, la muerte y la esperanza futura. Nos encontramos ya estudiando la lección número 8 correspondiente al mes de noviembre, año 2022, y el título de esta lección es La esperanza del Nuevo Testamento. Antes de iniciar con el estudio de esta palabra de nuestro Padre Celestial, voy a pedirles a que todos juntos cerremos nuestros ojos y elevemos una plegaria a nuestro Dios. Padre nuestro que está en los cielos, santificado y glorificado sea su nombre. Queremos suplicarle, Señor, que perdone nuestros pecados y queremos agradecerle como siempre, Padre, porque usted nos da el don de la vida, nos da la oportunidad de ver la luz de un nuevo día y nos da esa bendita oportunidad de poder estudiar su santa palabra. Pedimos, Señor, que su Espíritu Santo sea quien nos dirija en este momento para poder hablar, para poder explicar y para poder entender y comprender lo que usted nos quiere decir en este momento. Pedimos bendición para todos los presentes en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. La vida eterna, la muerte y la esperanza futura es lo que mencioné al inicio de este estudio, que es el título del estudio de este trimestre. La esperanza del Nuevo Testamento es el título de la lección número 8. Y para este día miércoles 16 de noviembre, el título de nuestro estudio es Al sonido de la trompeta. Gracias por permanecer conectados con el cielo. Y gracias también por tener esa paciencia para poder escuchar, para poder ver lo que nuestro Dios nos dice cada mañana a usted y a mí. Si la esperanza en el Antiguo Testamento es en la resurrección, en el Nuevo Testamento nuestra esperanza es la segunda venida de Jesús. En el libro Hechos de los Apóstoles, en la página 212, nuestra hermana Elena de White escribió sobre el pensamiento que los tesalonicenses tenían acerca de que la vida eterna era solamente para los que estuvieran vivos, para aquellos que estuviesen vivos en la segunda venida de nuestro Señor Jesús. Esa era la manera de pensar de los tesalonicenses. Dice la lectura en la página 212 del libro Hechos de los Apóstoles. Habían protegido cuidadosamente la vida de sus amigos para que no murieran y perdieran la bendición que ellos esperaban recibir al venir su Señor. Pero sus amados, uno tras otro, les habían sido arrebatados y con angustia los tesalonicenses habían mirado por última vez los rostros de sus muertos, atreviéndose apenas a esperar encontrarlos en la vida futura. San Pablo les escribió en el primer libro de Tesalonicenses, en el capítulo 4, versículos 13 al 18, con la intención de corregir ese pensamiento que tenía el pueblo de los tesalonicenses. Dice el versículo 13. Veamos qué es lo que les aconsejó, lo que les dijo el apóstol Pablo. Tampoco queremos, hermanos, que ignoréis acerca de los que duermen,
para que no os entristezcáis como los otros que no tienen esperanza. Ese fue el primer consejo que les dio Pablo a los tesalonicenses. Que no ignoraran acerca del estado de aquellos seres amados que ellos habían perdido y que no se sintieran tristes como las otras personas que no tienen esperanza. El verso 14, porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con Jesús a los que durmieron en él. Allí está otra enseñanza del apóstol Pablo, más bien también otro consejo. Si creemos que nuestro Señor Jesús murió y resucitó, traerá de esa misma manera Dios con Jesús a los que durmieron con él, a los que durmieron creyendo y obedeciendo los mandatos de nuestro Señor Jesús, haciendo acá en esta tierra la voluntad de nuestro Dios. Versículo 15. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no precederemos a los que durmieron. Porque el Señor mismo, con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo y los muertos en Cristo resucitarán primero. Qué gran consejo les estaba dando Pablo al pueblo de los tesalonicenses, porque ellos se sentían tristes por las personas que habían perdido sus seres amados y pensaban que ya no había esperanza para ellos. ¿Pero qué? Aquí está la palabra de nuestro Dios, lo que dice, que el mismo Señor con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios. ¿Qué pasa con una trompeta, con este instrumento? Hace muchísimo ruido. Emite un sonido. Pues así será la segunda venida de nuestro Dios, la segunda venida de nuestro Señor Jesús. Todo ojo le veremos y todos vamos a escuchar el sonido de esa trompeta cuando nuestro Señor Jesús venga por segunda vez. Luego, nosotros los que vivimos, dice el versículo 17 de Primera de Tesalonicenses capítulo 4, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, alentaos los unos a los otros con estas palabras. Eso les dijo el apóstol Pablo a los tesalonicenses. Al final les dio ese consejo. Alentaos los unos a los otros con estas palabras. Una enseñanza muy verdadera. No va a haber un rapto secreto. No morimos y vamos directo al cielo. No morimos o somos reencarnados en algún animal. Estos versículos nos muestran claramente qué es lo que ocurre con alguien que fallece o qué ocurrirá, más bien dicho, si usted o si yo muero, o qué ocurrirá si nosotros no morimos, sino que vivimos y viene nuestro Señor Jesús. Si morimos, dice que cuando se escuche la trompeta del Señor, los muertos en Cristo resucitarán primero, cuando venga por segunda vez. Y los que vivimos, los que hayamos quedado acá en esta tierra,
seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire y estaremos de esta manera siempre con el Señor. Está claro lo que nos dice la palabra de nuestro Dios. Sobre algunos que creen en la inmortalidad del alma, refuerzan su teoría con lo escrito en el versículo 14, que nos dice así también, traerá Dios con Jesús a los que durmieron en él, confirmando según ellos que Dios traerá desde el cielo las almas de los que fueron primicias. Dichas almas se reúnen con los cuerpos resucitados. Pero Pablo los corrige y les anima, explicándoles en el versículo 16, y les dice lo siguiente: los muertos en Cristo resucitarán primero, y esto sucederá hasta que Cristo vuelva por segunda vez. Ahí está claro. No es que los que han fallecido vendrán con nuestro Señor Jesús. No, para nada. El versículo 16 es claro, es enfático al mencionar que los muertos en Cristo resucitarán primero y nosotros los que quedamos seremos arrebatados a las nubes de los cielos para ir juntamente con ellos, con esos muertos en Cristo que han sido resucitados en la segunda vez. Si los justos muertos estuvieran ya con Cristo en el cielo, Pablo no hubiera escrito sobre la resurrección para los que durmieron en él, tal como lo explica el versículo 14, sino para qué existiese o para qué tendría que suceder la segunda venida de nuestro Señor Jesús, si ya todos los que han fallecido estuviesen en el cielo. Por eso nuestro Dios es un Dios que nos explica a través de su santa palabra y nos dice claro que si han fallecido y durmieron en Jesús, serán resucitados. Y no hay donde podamos tener una confusión sobre este tema y sobre el estado de los muertos. Elena de White escribió en el libro El conflicto de los siglos, en la página 535 y 536, lo siguiente: cuando Jesús estaba a punto de dejar a sus discípulos, no les dijo que irían pronto a reunirse, sino que muy al contrario, les dijo lo siguiente: voy a prepararos el lugar. Eso les dijo nuestro Señor Jesús. Y si yo fuere y os preparare el lugar, vendré otra vez y os recibiré conmigo. Esto se encuentra en San Juan 14, versículos 2 y 3. Y San Pablo nos dice además que el mismo Señor, con aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, con esos muertos en Cristo, seremos arrebatados en las nubes a recibir a nuestro Señor Jesús en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Y agrega lo siguiente: por tanto, consolaos los unos a los otros en estas palabras. San Pablo recuerda a sus hermanos la futura venida del Señor Jesucristo, cuando las losas de las tumbas serán rotas y los muertos en Cristo resucitarán para vida eterna. Hermano y amigo, habrá una segunda venida.
¿Cuál es el objetivo de esa segunda venida? Resucitar a los que murieron en Cristo para llevarlos a vivir esos 1000 años de paz allá en el cielo. En segundo lugar, para que los que estemos vivos seamos arrebatados juntamente con aquellos que murieron y ascender en las nubes de los cielos y encontrarnos con nuestro Señor Jesucristo. Ese es el objetivo de la segunda venida. Por favor, creamos lo que dice la palabra de nuestro Dios, porque ha sido escrita por nuestro Dios a través de hombres que fueron utilizados, profetas, por medio de su Espíritu Santo. Ahora bien, esa misma esperanza de la resurrección para vida eterna que animó a los tesalonicenses puede ayudarnos a nosotros también, mis queridos hermanos y amigos, para que cuando perdamos a nuestros seres queridos, nos sintamos fortalecidos, sabiendo que volveremos a encontrarnos con ellos cuando Cristo venga por segunda vez. El estudio de este día lo vamos a terminar con la lectura de la página 185 del libro La fe por la cual vivo. Todos los justos muertos se levantan con la lozanía y el vigor de eterna juventud. Los justos muertos no se van a levantar si alguien murió con cáncer, si alguien falleció en algún accidente, se va a levantar tal vez destrozado, podemos pensar. No, claro que no. La fe por la cual vivo, este libro nos dice que todos los muertos se levantan con lozanía y el vigor de la eterna juventud. Hay un cambio que nuestro Señor Jesús les hará. La forma mortal y corruptible, desprovista de gracia, manchada en otro tiempo por el pecado, se vuelve perfecta, hermosa e inmortal. Todas las imperfecciones y deformidades quedan en la tumba, reintegrados en su derecho al árbol de la vida. Los redimidos crecerán hasta la perfecta medida de la raza humana en su gloria primitiva. Ya no habrán pequeñitos, ya no habrán de mediana estatura y ya no habrán personas altas. Ahora dice que seremos redimidos y creceremos hasta la perfecta medida de la raza humana en su gloria primitiva. Tal vez nos ponemos a pensar, ¿cuál habrá sido la estatura de Adán y Eva? No eran hombres de acuerdo a nuestra estatura, 1,63, 1,70, o algunas personas de otros continentes pueden medir hasta 2 metros de altura y los vemos súper altos, pero eso no se compara con la altura que tenían nuestros primeros padres. Y si hacemos la voluntad de nuestro Dios, pues nosotros, dice que cuando seamos redimidos, creceremos hasta la perfecta medida de la raza humana en su gloria primitiva. Los justos vivos son mudados en un momento, en un abrir y cerrar de ojo. A la voz de Dios fueron glorificados, ahora son hechos inmortales y juntamente con los santos resucitados son arrebatados para recibir a Cristo, para recibir a su Señor, para recibir, si estamos vivos, a nuestro Señor en los aires. Santos ángeles llevan niñitos a los brazos de sus madres, aquellas madres que han perdido a sus seres queridos, a sus bebés, a sus niños. Dice que los santos ángeles llevarán a esas madres
esos hijos a los cuales tanto amaban acá en la tierra y que por cualquier motivo o la consecuencia del pecado, esos pequeñitos perdieron la vida. Se van a reunir con sus padres para nunca jamás poder separarse. Y con cantos de alegría suben juntos a la ciudad de nuestro Dios. En su segunda venida, todos los preciosos muertos, desde el justo Abel hasta el último santo que muera, serán despertados a la vida gloriosa e inmortal. ¡Qué hermosa promesa! Yo quiero hacer mía esa promesa. Yo quiero que esa promesa sea cumplida en mi vida. Por eso, en el nombre de nuestro Señor Jesús, quiero hacer su voluntad. Y si llego a morir, quiero morir creyendo en Jesús, para así, cuando Él venga por segunda vez, pueda ser resucitada e ir al cielo juntamente con Él. Y si no muero, quiero seguir haciendo su voluntad para que cuando venga por segunda vez nuestro Señor Jesús, en un abrir y cerrar de ojos, cambie este cuerpo imperfecto y me eleve a los cielos para reunirme con mis seres amados y para ir a morar con Él a las mansiones celestiales. Esta promesa, esta esperanza es la que como seguidores de Cristo nos debe mantener firmes sobre la roca que es Cristo Jesús. De esa manera podremos perseverar hasta su segunda venida, al sonido de la última trompeta. Gracias por acompañarnos en este estudio. Te invitamos para el día de mañana, jueves, con otro tema siempre muy interesante para cada uno de nosotros. Que Dios te bendiga. Hasta pronto.